Etrafta kimse yok. Fazla sakin. Plan nedir komutanım? Etrafı kontrol edelim. Eylem. Ya kusura bakma. Bugün biraz ileri gittim. Yani ben de biraz kendimi kaybetmiş olabilirim. Sen de kusura bakma. Eyvallah. Ay bir de eylem ne ya? Hiç yakışmadı ağzına. Hiç sevmedim. Hey yengem benim be. Ben sizin gibi cins insanlar görmedim ya. Yürüyün hadi yürüyün. Biraz derman avlayalım da neşemiz yerine gelsin. Komutanım. Bu şerefsiz içeride olabilir. Benden demesi. Her an annenin katiliyle karşı karşıya gelebilirsin diyorsun yani. Şahsen ben sizin yerinizde olmak istemezdim. Beni tutamayabilirdiniz. Bunun zamanı şimdi değil Karabatak. Şimdi binlerce insanın hayatı söz konusu. Derman şu biyolojik silahların yerini bulmasın yeter. Her yeri kontrol ettik komutanım. Terk edilmiş gibi. Dikkatli olun. İçeri giriyoruz. Birileri bizden önce gelmiş. Dikkatli olun. Katliam yapmış burada. Hala burada olabilir. Sigorta şirketine gel. Kim aga bunlar? Kim olacak? Paralı askerler. Sigorta falan bahane. Sanki bu cesetleri bilerek dizmiş. İz mi bırakmaya çalışmış? Ne yapmış bu manyak herif? Ekmek kırıntısı bırakır gibi peşinde ceset bırakmış.
Dikkatli olun. Psikopat herif. Bu ne ya? Senin ben mizahını. Komutanım. El yazmasını alıp gitmiş. Komutanım. ...11 Haziran 2018 Medusa hatırası. Şaka mı bu? Ne yapmaya çalışıyor komutanım bu adam? Bizim buraya geleceğimizi tahmin ediyordu. Bize açık mektup bırakmış. Şehir belli. Mekanlar belli. Zaman belli. Bir de biyolojik silahları eline geçirirse tamam. Gerisini birleştirmek zor değil. Bence burası daha fazla karışmadan çıkalım buradan. Aynen. Komutanım. Güvenlik kameralarını yok etmiş. Odayı da havaya uçurmuş. Arkasında hiçbir iz bırakmamış. Bir psikopatımız eksikti. Buradaydı aga herif. Resmen buradaydı. Ah ulan geç kalmayaydık. Tamam. Burada işimiz kalmadı. Hadi çıkıyoruz. Tanıştığımıza memnun oldum komutan.
Mekan boş. Yazma Derman'da tehdit devam. Allah kahretsin. Bütün bunlar ne demek oluyor şimdi? Derman bize resmen mesaj bırakmış. Hedefte İstanbul var. Büyük bir saldırı yapacakları belli. Bizim de bilmemizi istiyor. O zaman bu saldırı biyolojik olacak. İstanbul'da yapılacak böyle bir saldırıda yüz binlerce insan ölür. Bu kadar cani olamazlar herhalde. Olurlar. Beyler, bu başka bir şeye benzemiyor. Eğer tahminlerimiz doğruysa ki inşallah değildir, böyle basit bir canlı bomba saldırısı olmayacak. Yüzbaşı Sezer. Bu istihbarattan komutanım. Sağ ol. Bu müfit ağır yaralı bir halde hastanedeymiş. Hastane çok sıkı bir şekilde korunuyormuş. İstihbaratla ortak bir operasyonla onu oradan kaçırmamız gerekiyor. Hemen çıkalım komutanım. Aşık sen de Karabatak'la çık. Emredersiniz. Yeter mi? Yeter komutanım, 2 kişi hallederiz biz. Ateş, istihbarattan eylemin size katılmasını talep edeceğim. Tamam. O zaman hemen çıkın. Biz buradayız. Bir şey öğrenirseniz operasyon için hazırlanır çıkarız. Emredersiniz komutanım. Hadi siz de dinlenin biraz. Hadi çıkalım. Nazlı nasıl komutanım? Şimdi yanına gidiyorum. İstersen sen de gel. Olur, iyi olur. Bir göreyim. Beyler biz ne yapıyoruz? Ocakbaşı mı? Abi ben eve bakacağım ya. Bu saatte. Adama söyledim. Bekleyecekti. Su da merak ediyor. Buraya mı taşınacak? Ne yapacak komutanım? Bir ev tutup yaşayacağız işte. Önce bir düğünü yapsaydınız ya. Hangi parayla nasıl yapacağız bilmiyorum ki abi. İşte bir gideyim de internetten görmüş evi. Bakalım da gönlü olsun. İyi hadi yürüyün o zaman. Siz gidin. Ben buralardayım. Tahir sen de gel. Ben Ali Aydar komutanımla kalsam. Hayırdır? Az konuşuruz dedim komutanım. İyi hadi. Ya o değil de. Bu böyle dümdüz kaldı ya. Buna bir lakap bulmadık biz hala. Ya bunun böyle kabadayı konuşması var. Ben seviyorum. Tamam işte. Kabadayı olsun. Komando. Komutanım komando olsun. Komando iyi. Allah Allah. Hadi hadi. Oylama yaparız hadi. Selam. Selam. Her şey hazır mı? Hazır. Sınır geçtikten sonra epey bir yolumuz var. Adamlar kalabalık mı? 2-3 kişilermiş, hallederiz. Güzel. O zaman gazla gidelim. Bahar da buradaymış. Hadi ya. Nedir sizin son durum? Yüzü çıkardı attı komutanım. Sen yanlış bir şey yapmadın. Biliyorum komutanım da. Zor işte. Aynen öyle. Yüreğini hatırlıyor musunuz? Aa, Nasıl oldu benim kızım? iyiyim babacığım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Yavuz abi. Nazlı. Bir geleyim göreyim dedim. Nasıl oldu? İyiyim. İyiyim, daha iyiyim. İyi oldu çık artık şuradan ya. İnşallah Yavuz abi ya. Ablacığım ben artık gideyim. Geç oldu. Bahar. Konuşalım mı? Burada mı?
Fark etmez. İkiniz de zor zamanlar geçiriyorsunuz. Gidin kavga dövüş etmeden bir konuşun. Emredersiniz. Tamam. Gidin bir çay için bari. Yavuz'un hiçbir suçu yok. Her şeyi benim bilgim ve emrim dahilinde yaptı. Onu suçlayan yok zaten Erdem abi. Ben anlaşılamıyorum. Tamam, burada konuşmayalım. Gel. Boncuğum. Boncuğum ev güzel. Burada da ebeveyn banyomuz var. Bak. Ne bebeğin banyosu? Ebeveyn. O ne lan? Ya yatak odasında ayrı bir banyo işte ya. Boncuğum bak, ebeveyn banyosu da varmış. Ya çok güzel. Baksana yatak odası da bayağı genişmiş. Biz küçükken evin içinde tuvalet yoktu. Hem insan oturduğu yere hacet denir mi ya? Ne diyorsun Keşanlı ya? Ya babaannem öyle derdi. Hayatta evin içine tuvalet yaptırmadı. Balkon var mı? Balkon var mı? Var olmaz mı? Hem de kocaman balkonumuz var. Balkon da varmış Boncuğum. Gel bakalım. Balkon burası. Dayıcığım, nedir şimdi buranın günahı? Şimdi bu ev 2500. 1 kira peşin, 3 kira depozit. Sadece anahtarı almak için 10.000 lira. Ne ya? Abi ne yaptın sen ya? Hayır, şimdi Karabayır'da daire mi veriyorsun? Yeniköy'de yalı mı? Ben anlamadım ki. Öyle demeyin arkadaşlar. Karabayır acayip gelişti. Bildiğiniz gibi değil. Allah Allah. Ne kadarmış canım? 2500 lira boncuğum. Uygun sayılır aslında. İndirim falan yapar değil mi? Madem askersiniz bir şeyler yaparız. Sizin için en son 2450 olur. Ne yaptın abicim sen öyle? Bu kadar düşülür mü? Neredeyse bedavaya vereceksin. Sen ne kazanırsın sonra? Çıkın oğlum, çık. Şuna bak. Cin olmadan adam çarpıyor bu ya. Ya pardon, size ne oluyor? Ben beğendim. Boncuğum benmiş abi. Oğlum bak, sen çıldırdın mı ya? O paralara biz saray kiralarız lan öyle. Oğlum senin maaşın kaç para? Bunun elektriği, suyu, faturaları hesaba katmıyor musun sen? Boncuğum bu biraz pahalı ha. İyi tamam. Sen öyle diyorsan öyle olsun. Ben beğenmiştim ama. Şey yaparız, başka bir eve bakarız bütçemize göre, olur mu? Kusura bakma artık. Hem hiçbir şeyle ilgilenmiyorsun. Hem de benim bulduğum evi beğenmiyorsun. Hadi hoşça kal. Oğlum kızın suratına niye kapattın? Abi saçma sapan konuşmayacak ya. Sen de al beni başına çal. Salak kafam ya, salak kafam ya. 2500 liralık ev senin neyine ki? Adam haklı. Acıkmışsınızdır.
İçeriye kimse girmesin. Rahatsız etmeyin beni. Hadi. Tamam. Seni daha fazla bir şey için zorlamayacağım Bahar. Yaşadıklarını anlıyorum. Beni suçlamanı anlıyorum. Tek isteğim bir çözüm bulmak. Bunun bir çözümü olduğunu sanmıyorum Yavuz. Bahar, seni seviyorum. Bunu biliyorsun. Bak, Karabayır'a gelmemin en büyük nedenlerinden biri sensin. Bana bu hayatta yeni bir kapı açtın. Sana minnettarım. Sevgin için, fedakarlıkların için sana minnettarım. Bahar, sanki uzaklara gidiyormuş da bir daha dönmeyecekmiş gibi konuşma. Bir yere gittiğim yok. Ama sen benim bu hayatta en güvendiğim insandın. Ne olur beni anla Yavuz. İçimden bir şeyler koptu gitti sanki. Bahar. Belki unutuyorsun ama biz evliyiz. Zor, evet. Çok zor. Ama aşarız. Zamanla her şeyi aşarız. Bak, inat etmiş gibi olmak istemiyorum. Emin ol, ben senden daha çok aşmak istiyorum. Ben seni kaybetmek ister miyim hiç? Bir de beni düşün. Bir kere kaybettim Bahar. Seni kaybetmek istemiyorum. Peki ben bunu nasıl atlatacağım? Yavuz, seni çok sevdiğimi biliyorsun. Sana aşık olduğumu. O zaman sorun ne? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ne pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun? Ha? Kim? Kim diyen sen? Ha, yok be komutanım. Nasıl yok bir şey ya? 2 saattir camdan dışarı bakıyorsun melül. Aşık mısın oğlum sen? Yok be komutanım, daha neler. Canım yabancı yok, söyle işte. Aa. Ceren Başkomiser hayatımıza girdiğinden beri bir takım değişiklikler seziyorum sende. Allah Allah. Daha çok var mı? Yani sabah orada oluruz. Romantik bir şeyler açayım mı? Müzik falan. Böyle camdan dışarı izlerken güzel olur. Kızı düşünüyorsun ha? Geçiyor böyle film şeridi gibi.
Hadi aç bakalım. Azıcık havamızı bulalım. Tamam, zaten artık konuşacak bir şey yok. Sen zaten beni anlamak istemiyorsun. Asıl sen beni anlamak istemiyorsun. Ben artık gideyim. Bahar, bir otur. Lütfen. Avukata gidersen dönüşü olmaz Bahar. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Asla. Pişman olursun Bahar. Bak biz çok güzel şeyler yaşadık. Bunlar baki kalsın istersen. İyi düşün Bahar. Hanımefendi, bu adam sizi rahatsız mı ediyor? Yok kardeşim, o benim karım, zarar verecek değilim. Sen yanlış anladın. Bir durum yok, geç. Tamam, istediğin gibi olsun doktor hanım. Bir daha yüzümü göremeyeceksin. Ah sarı komutan. Ah. Tamam be oğlum. Amma surat yaptın ya. Abi çok mu sert çıkıştım kıza ya? Çıkacaksın tabii oğlum. Öyle lükse falan alıştırma. Ayağını yorganına göre uzatsın. Keşanlı. Sen bir sussana. Saçmalamakta üstüne yok ha. Usta. Bana bir tost daha verir misin? İçinde turşu olmasın, mayonez olsun, mayonez de bol olsun. Pul biber varsa ondan da koy. Böyle güzel bir şey yap hadi. Tamam abi, yolluyorum hemen. Bak, şöyle düşün. Kendini kızın yerine koy. Tamam mı? Onun gibi bakmaya çalış yani. Genç kız bu. Tabii ki istekleri olacak. Evin de en güzelini isteyecek. Eşyanın da en güzelini isteyecek. Buzdolabının da en güzelini isteyecek. Abi isteyecek de. Bizim de şartları biliyorsun işte. Ne varmış oğlum şartlarında? He? Aç mısın, açıkta mısın? Aslan gibi arkanda Türk Silahlı Kuvvetleri var. Sen maaşını almıyor musun? Abi sen beni yanlış anladın. Benim bir şikayetim yok zaten. Ben şu üniformayı giyebilmek için cebimden para bile veririm. Tamam da hayatında gerçekleri var yani. İlişkilerin gerçekliği var. Ha işte. Ben de onu düşünüyorum. Kızı mutlu edebilecek miyim, edemeyecek miyim? Nasıl yapacağız abi ya? Adam dediğin karısının gönlünü yapar. Onun gönlünü hoş tutacaksın. Onun güler yüzü için bir dilini iki etmeyeceksin. Bu kadar. Eyvah eyvah. Ne diyorsun oğlum sen? Kılıbık mı olsun lan adam? Öküz mü olsun Keşanlı? Ha? Ödük mü olsun? Ya karısının gönlünü yapar, gönlünü hoş tutar dedim. Kötü bir şey söylemedim ben. Siz bana bakmayın ya. Ben bu işlerden çok anlamıyorum.
Sen Avcı'yı dinle Çaylağım. Bu konuda çok bana bakma. Tamam abi. Oha! Oğlum yavaş boğulacaksın lan. Yarısını yuttun. Oğlum ben bunun hepsini aslında bir lokma derim de bu kadar insan var ayıp olmasın diye şey yaptım ben. Yok abi. Ben çok sert çıkıştım. Oğlum bak bu konu beni baydı ha. Vallahi baydı, billahi baydı. Sıkıldım yeter ya. Sen söyle Keşanlı. Allah aşkına sen bir konu aç, biz de onu konuşalım. Hadi. Buyur, ne gelecek çok merak ediyorum. Oğlum açarım da benim açacağım konu operasyon olur. Anlatayım. Yine bir gün dağdayız operasyonda. Tak bir telsiz anonsu. Terörist unsurlar tespit edilmiş. Hop helikopter. Tak intikal. Çatara patara çatara patara. Tamam da biz sürekli operasyondayız, sürekli dağdayız, oradayız, buradayız. Sürekli helikopter. Farkı ne? Yok abi. Keşanlı abimin içi dağlandı biraz. İşte anılarını hatırladı falan o yüzden. Operasyon deyince içim dağlanıyor ya. Ya bir de bizim burada ne işimiz var? Allah'ını severseniz. Bizim dağa çıkmamız lazım. Biz dağda mutluyuz, dağda iyiyiz. Çatışmamız lazım orada. Bizim burada ne işimiz var? Kadın meselesi, kız meselesi, evlilikti, mevlilik. Ya bunlar vallahi billahi. Dağda olmamız lazım bizim ya. Kesinlikle. Hepimiz dağda olmalıyız. Bizim şehirde ne işimiz var? Eşimizle, dostumuzla görüşmeyelim. Sevgilimizi görmeyelim. Omzuna şöyle kafamızı yaslayıp bir muhabbet etmeyelim. Tabii. Evlenmeyelim, çoluğumuz çocuğumuz olmasın. Değil mi abi? He, dağdan dağa, çatışmadan çatışmaya. Böyle çamurlara bata çıka, siperlere yata yata, mermileri yaka yaka. Yaşayalım anasını satayım ya. Hocam, bizim hesabı verir misin ya? Abi ya. Bugüne geçti Keşanlıca'ya. Poligona gidelim, birkaç mermi yaksın, bu sıkıntısı geçsin, darladı beni. Abi mermi değil. Direkt birkaç şarjör falan yaksın. Anca kurtuluruz banlardan. Vallahi bak. Ya o değil de bir albüm mü yapsak? Ya fıkı fıkı olunca bir hoşuma gitti. He? Vallahi ha. Abi arayayım mı, ne yapayım? Ha. Ne kadar hocam bizim hesap? Hiç yanında durmayız zaten. Hiç. Biz senin hep yanındayız. Ama sen anlamıyorsun. Müsait misin? Nazlı. Ateş, İyi misin? Aklım sende kaldı. iyiyim. De bugün bekledim. Belki gelirsin diye. Ben çok uzaklardayım Nazlı, beni affet. Hep uzaklardasın Ateş. Böyle deyip beni daha da fazla üzme. Ben istemez miyim senin yanında olayım? Ellerini tutayım, saçlarını okşayayım, gözlerinin içine bakayım. Ha? İşte bir de böyle tatlı dilin olmasa. Vallahi hiç çekinmezsin, ateş açar. Nazlı, benim kapatmam lazım. Tamam. Kocaman öpüyorum seni. Ben de. Sağ salim gel. Aklım hep sende. Tamam. Dikkat et kendine. Sıkılıyorsun değil mi burada? Çok. Ben 3. kez. Alıştım artık. Hadi ya. İnsan arkadaşlarını özlüyor. Ah, Koray ben bu arada. Nazlı.
Çay içer misin? Hem laflarız biraz. Olur aslında. Evet, burası. İnşallah ölmemişsindir Müfit Efendi. Karabatak nerede acaba? Aracı hazırlıyor. Sen rolüne hazırsın değil mi? Hakaret kabul ederim. Karşında Orta Doğu ve Balkanların en iyi ortopedi ve travmatoloji uzmanı duruyor. Kol, bacak, parmak ve hatta kafa kesiği bile tedavi edilir. Bravo. Şş, bir şey diyeceğim. Sen aşık mısın? Evet. Yani öyle der herkes genelde. Ya hayır öyle demiyorum. Ya, gerçekten birine aşık mısın? Ya şimdi nereden çıkıyor böyle şeyler Güleriz ya? Aşıksın. Bak ya. Ben sezgileri çok güçlü bir kadınım Mansur. Yani herkesi kandırabilirsin ama beni asla. Git açıl o zaman. Seviyorum da çık karşısına. Yok ben yapamam öyle. Niye? Daha önce hiç aşık olmadın mı? Oldum. Olmam mı? Kime? Kayseri'de bir kız vardı. Karşı komşunun kızı. Aynı mahallede oturuyorduk. Zehra. Böyle sırma gibi saçları, su yeşili gözleri vardı. O kadar güzeldi ki bakmaya doyamazsın. Çok iyiydi ya. En azından benim için. Ne oldu, konuşmadın mı onunla? Öyle bir süre uzaktan sevdim ben kendisini. Ne kadar süre? 3-4 yıl kadar. Yuh! Sonra? Sonra kızı kasabın oğluna verdiler. Üstü başı hep et kokardı ama çok iyi çocuktu. Bütün mahalleyi çağırdılar düğüne. Ben gitmedim tabii. Evli barklı kadın sonuçta. Bir geçmişimiz, bir yaşanmışlığımız var nihayetinde. Ayıp olurdu. Ya sen ne kadar komikmişsin ya. Peki şimdi aşkından habersiz kızımız kim? Ceren mi yoksa? Ya. Adı bende kalsın. İyi tamam kalsın. Bu sefer kaç yıl bekleyeceksin? Vallahi ne kadar olursa artık gelişine bakacağız. Hay Allah ya. Ama öyle platonik aşk olmaz ki yani. İnsanın içini kemirir. Yok, ben öyle seviyorum. Hesapsız, kitapsız, beklentisiz. Böyle küçük şeylerden mutlu oluyorsun böyle olunca. Bir gülse mesela, acaba bana mı güldü diyorsun. O ihtimali bile seviyorsun. Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok. Hayal kırıklığı yok. Ayrılık yok. Hem Metin Erksan abimiz ne de güzel yazmış sevmek zamanında. Ben seni değil, resmini tanıyorum. Belki sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın. Ben seni seviyorsam bundan sana ne diyorsun? Yani öyle de olabilir ama o kadar da değil. Neymiş? Araç hazır. Siz hazır mısınız? Hazırız. Tamam. Olaysız giriyoruz, olaysız çıkıyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Neredeyim ben? Ben neredeyim? Burası neresi? Hastanedesin. Dermana direndin. Başına ne geldi bak.
Elim. Bağırma. Elim. Sen dua et, kafan hala yerinde. Bana bak, seni taburcu edeceğiz. Sonra da el yazmasını çözmek için Derman'a yardımcı olacaksın. Anlaşıldı mı? Yoksa geberir gidersin ha. Tamam. Aferin. Derman çözebilmiş mi silahların yerini? Çalışıyormuş dikkatli. Yardımcısını bile yanına yanaştırmıyormuş. Neyse ki adam uyandı. Derman çözemezse Müfit çözer. Bir an evvel taburcu eder götürürüz yanına. Buyurun hemşire hanım, bir problem mi var? Hastaya ağrı kesici vermem gerekiyor. Gerek yok, dayanıklıdır o acıya. Beyefendi hastanın eli kopmuş. Yani ağrısını dindirmezsek acıdan bayılabilir. Taburcu olması için gerekli bu. İyi, peki. Beraber girelim. Tabii buyurun. Çok ağrı var. Birazdan geçecek, merak etmeyin. Hastanın durumu hiç iyi değil. Ne zamandır böyle? Bilmem. Niye, ne oldu ki? Buz gibi. Pardon. Tam tahmin ettiğim gibi. Bu tip vakalarda kan zehirlenmesine çok sık rastlarız. Septik şok yaşıyor olabilir. Hasta kriz geçiriyor. Doktor bey! Doktor bey! Ne oldu? Hasta şok geçiriyor. Hemen yoğun bakıma alalım. Yoksa hastayı kaybedebiliriz. Sedye getir. Yardım eder misiniz? Tabii. Teşekkürler. Yardım edin. Siz nereye beyefendi? Biz de geliyoruz. Ya tamam gelin de bu asansöre binemezsiniz. Yoğun bakım 2. katta, başka asansörle gelin. Beyefendi, hastanın hayatını tehlikeye atıyorsunuz. Hadi çıkın buradan. Hadi acele edin hadi. Ya bu böyle titreyip duracak mı? Şimdi tamam. Gerçekten bayılıyorum bu çözümlerinize.